Mae yna gymaint I gofio pan ydych yn symud cartref. Rydym wedi ceisio wneud cyn hawsed y phosib I chi. Fe allwch adael I ni wybod ar-lein yn www.dŵrcymru.com. Y peth gorau yw dweud wrth ym wedi eich dyddiad symud cael ei gadarnhau. Y ffordd honno fe allwn wneud yn sicr bod eich manylion bilio yn hollol gyfoes cyn gynted y phosibl. Gadewch I ni wybod ar-lein os ydych yn symud rhwng eiddo yn ardal Dŵr Cymru. Ydych yn symud I mewn i'ch eiddo cyntaf yn ein hardal lle byddwch yn gyfrifol am y taliadau dŵr. Os ydych yn symud allan o'n hardal. Neu os na fyddwch yn gyfrifol am daliadau dŵr yn eich cyfeiriad newydd. A chofiwch, os ydych yn symud I neu o eiddo sydd am mesurydd dŵr, fe fydd arnom angen darlleniadau'r mesurydd fel bod biliau yn gywir. Os oes arnoch angen gwybod sut I ddarllen eich mesurydd, fe allwch wylio'n ffilm fer, dangoswch I mi lle I ganfod fy mesurydd dŵr ar ein gwefan www.dŵrcymru.com. Os ydych yn gwsmer newydd I Dŵr Cymru, fe fydd arnoch ond angen rhoi'ch cyfeiriad newydd I ni. Fe fydd bod eich manylion banc wrth law yn eich galluogi chi I greu debyd uniongyrchol I wneud talu'ch bil yn rhywbeth di-drafferth. Os ydych yn symud allan o'n hardal, fe fydd arnom hefyd angen y cyfeiriad y byddwch yn symud iddo, fel ein bod yn gallu anfon siec os bydd ad-daliad yn ddyledus I chi. Os ydych yn symud cartref o fewn ein hardal, fe fydd arnom angen y ddau gyfeiriad. Yn yr achos hwn, fe wnawn hefyd drosglwyddo unrhyw gredyd ar eich cyfrif newydd, a pharhau ag unrhyw ddill talu presennol. Ewch i'r dudalen symud cartref ar ein gwefan am fwy o fanylion, neu I roi manylion I ni o'ch symud cartref.